បាទខ្ញុំកណាសូមស្វាគមន៍ព្រះអង្គដែលបានចូលរួមគ្រប់អង្គជាលើកទី3ហើយនឹងក៏សូមគោរពបងប្អូនម្ដងទៀតក្នុងក្រុមចំពោះសំណួរដែលសួរថាតើឲ្យប្រៀបធៀបផ្នត់គំនិតរបស់យុវជនចំពោះសង្គមនយោបាយរឿងសម័យបច្ចុប្បន្ននិងសម័យសាធារណរដ្ឋបើយើងធ្វើការប្រៀបធៀបការចូលរួមនយោបាយរបស់យុវជនយើងនៅក្នុងសម័យសាធារណរដ្ឋនោះគឺធ្វើទៅតាមគំនិតជាតិនិយមនៅក្នុងសម័យនោះសត្រូវរបស់យើងសត្រូវរួមរបស់យើងក្នុងការឃោសនាឲ្យចូលទៅជាកម្លាំងទ័ពជាកម្លាំងដែលប្រឆាំងជាមួយនឹងសត្រូវឈ្លានពានរបស់យើងនោះគឺសត្រូវរួមរបស់យើងគឺវៀតណាមអញ្ចឹងនៅក្នុងសម័យនោះគ្រាន់តែមានការឃោសនាថារើសកងទ័ព24ម៉ោងឲ្យចូលធ្វើជាកងទ័ពដើម្បីប្រឆាំងជាមួយពួកយាកុងឯហ្នឹងខ្មែរយើងភ្លេចគិតថាកាលនោះយើងមានសត្រូវពីរសត្រូវរួមរបស់យើងគឺវៀតណាមគឺពួកយាកុងដែលឈ្លានពានមកលើទឹកដីរបស់យើងហើយចូលមកហើយមិនព្រមចេញទៅវិញអាចចំណុចដែលថាចូលមកហើយមិនចេញទៅវិញនេះវាមានពីរផ្លូវទី1សង្គ្រាមរបស់ខ្លួនមិនទាន់ចប់សង្គ្រាមរបស់ខ្លួនមិនទាន់បញ្ចប់គឺបានន័យថាវៀតណាមខាងជើងអត់ទាន់ទទួលបានជ័យជំនះពីវៀតណាមខាងត្បូងទេដូច្នេះមិនចេញទៅកើតចូលមកពាក់កណ្ដាលទីដែរហើយទី2ការប្រួយបារម្ភរបស់ជនជាតិខ្មែរយើងនៅក្នុងសម័យនោះខ្លាចថាធ្វើសង្គ្រាមចប់ហើយអត់ចេញទៅវិញពីព្រោះចូលមកដល់2 3សែននាក់នោះហើយចូលមកហ្នឹងមិនចូលមកតែខ្លួនតែទេទេណាមិនចូលមកតែកម្លាំងទាហានមួយមួយទេណាចូលមកនោះគឺចូលមកមានទាំងកូនមានទាំងប្រពន្ធមានទាំងអីមកជាមួយអញ្ចឹងទៅហ្នឹងហើយហើយមិនត្រឹមតែដាក់ទីតាំងក្នុងការស្នាក់នៅទេថែមទាំងចាប់ប្រជាពលរដ្ឋយើងកេនប្រជាពលរដ្ឋយើងចាប់គោចាប់ក្របីយកធ្វើម្ហូបអាហារបើនិយាយចំទៅគឺបងប្អូនទៅសិក្សាម្ដងទៀតតាក់ទងទៅនឹងឯកសារប្រវត្តិសាស្ត្រខ្មែរយើងដែលសរសេរនៅក្នុងសម័យកាលសាធារណរដ្ឋហ្នឹងវេទនាណាស់រហូតដល់មានការតែងចម្រៀងចេញជាគំនុំ20ឆ្នាំណាសម័យយាកកុងណាដេញចំនួនយាកមិញវាទិញវាចាប់អាទិញក៏ទិញអាចចាប់ក៏ចាប់ចាប់បង្ខំយើងឲ្យជួយធ្វើទាហានធ្វើសង្គ្រាមអីជាមួយវាអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយចូលមកដល់អាយាកកុងហ្នឹងទៀតអាយាកកុងហ្នឹងក៏អញ្ចឹងពួកអាថ្មិញខ្មៅហ្នឹងក៏ធ្វើទុកបុកម្នេញខ្មែរយើងទៅពួកយាកកុងខាងវៀតណាមខាងជើងនោះក៏ធ្វើបាបយើងអញ្ចឹងសពបែបយ៉ាងដូច្នេះហើយគំនិតជាតិនិយមរបស់យុវជនយើងនៅក្នុងសម័យនោះគឺមានគំនិតរួមមួយគឺប្រឆាំងនឹងវៀតណាមគ្រាន់តែឮថារើសកម្លាំងទ័ព24ម៉ោងចូលដើម្បីធ្វើទាហានប្រឆាំងជាមួយវៀតណាមនោះគឺចូលព្រូទៅហ្មងអាហ្នឹងគឺសន្ទុះទឹកចិត្តយុវជនយើងនឹងគ្មានចាំបាច់អាណាបង្ខំអីណាពលករស្ម័គ្រចិត្តរុញក្តិតឡើងឡានឲ្យដោយប្រមាញថាទេគឺស្ម័គ្រចិត្តទៅធ្វើទ័ពទៅធ្វើកងទ័ពដើម្បីអីជួយរដ្ឋាភិបាលរបស់នៃសាធារណរដ្ឋនឹងដើម្បីឲ្យទប់ជាមួយនឹងពួកយាកុងហើយយុទ្ធសាស្ត្ររបស់សេនាប្រមុខលន់នល់នៅពេលនោះក៏ចេញយុទ្ធសាស្ត្រថ្មីមួយដែរគឺការដាក់អសានវត្តឲ្យពួកយាកុងនឹង72ម៉ោងក្នុងការដកកម្លាំងទាហានខ្លួនឯងចេញពីប្រទេសខ្មែរណែយុទ្ធសាស្ត្រនឹងផងយុទ្ធសាស្ត្រជាមួយនឹងគំនិតជាតិនិយមបំផុសគំនិតជាតិនិយមផងបំផុសគំនិតជាតិនិយមរបៀបប្រវត្តិសាស្ត្រដែលប្រមើលមើលឃើញថានៅក្នុងឆ្នាំ1623នៅពេលដែលវៀតណាមចាប់ផ្ដើមមានសង្គ្រាមជាមួយចិនហ្នឹងហើយចិនហ្នឹងធ្វើសង្គ្រាមទៅវៀតណាមមកខ្ចីដែនដីព្រៃកោយើងហ្នឹងដាក់ទ័ពដើម្បីធ្វើសង្គ្រាមធ្វើអីចឹងហើយចុងក្រោយនេះយកខេត្តព្រៃកោយើងបាត់ចឹងទៅបន្ទាប់មកហើយឈ្លានពានយកចូលដល់ខេត្តបារៀខេត្តដូនណៃដល់ពលលាវយើងទៀតណែអញ្ចឹងនៅក្នុងសម័យហ្នឹងគេបំផុស
cầm nứt chia thì giống từ tám rồi dạ và bắt sạc mẹ nơi không sẽ máy ở đây cao này sao đọc mũi đồng bởi lần cứ bảo mưa khơi thà con tốt Việt Nam ban chơi đem đây mày dưỡng nó không khen bởi cố đã sắp ngay ở thị trường Hồ Chí Minh nhưng làm bấy đặt tốt phương sinh kiếm cho mùi chân trong cơ hội hơi vích con vích chào chôn mà không đem đây nâng hơi trong khối ạch chanh được bình tì hãy không ai dưỡng bằng phố cầm nét chiên giống tam là việc quạt xa nét nét con chả mới là bóng phố mới đó bộ quạt xa dưỡng cứ viên chắn ạ bộ quạt xa dưỡng chắn ạ Việt Nam bị chôn mà chắn ạ lấy đôi dịa con nha dịa con chôn mà không đem đây dừng nét đẹp sắp sai âm phí quạt xa không ai dưỡng chứ đó nó bóng phố tự an dịp hơn bóng luôn khương nằm nơi chứ bố một tư khẳng lệnh đu chân chân năm phí quân có quạt xe âm phí cửa nạ bóng chết dưỡng đẻ ca thua đầm nơi mà tư khẳng lệnh cứ Việt Nam có phụ nguyện đời dừng xâm xâm và tốt bị chân năm mà quân của mùi rồi mà phải pram mắc đờ mà là hốt hơi khuyên mẹ nạ ai chúc đầm nơi này ca đờ mà tư khẳng lệnh bóng Việt Nam bà này đôi chân này hơi nó không xa mai xa thiên ở đó nó kế bằng phố cầm nất chết dung tự tâm rồi dạ bọn xa năng bà sân chị bọn ôn mình chô ruông không ca thư con tốt đầm bay bà chăng chì mùi nâng tì hiên dịa con nơi không thực đây mai tiên á tức đây mùi ni nâng ai khai từ chia tức đây là bọn Việt Nam không tư là nà quốc đó chắc khẳng mục bọn ôn á chôn tu cầm nất chết dung mất cứ chôn tư mong bọc tờ rô tay sạch tờ ruông mùi cứ sạch tờ ruông nó cứ Việt Nam chia sạch tờ ruông rồi bọc mày có bọn tài chia ạ có sao là mày dưỡng tư nông ọt bà chăng chì mùi mày có hò mày mày dưỡng phí kết thật luôn ai miên sạch tờ bì xa thiên ả rốt rớt bán kì vay sẵn cực đôi bà tì đôi bà tì Soviet phòng đôi bà tì chân phòng đôi bà tì Việt Nam phòng rồi hai rốt thà bị ba xa thiên ả rốt luôn ai nâng á bánh chúa tờ lưu tại bà tì Việt Nam ấy miên sạch tờ đọc bây buôn bà phôn nơi kháng cơ nông Việt Nam miên tụ mày có hòm đại quam trô đòi chân Soviet hay nâng Việt Nam nó luôn chấm bộ nó ở thông thoát tao hay vừa mà bị chăng chỉ mùi nắng bóp xa thiên là rõ hay xa thiên là rõ đó bánh chua tao lưu tao mùi có còn vay mẹ này anh kết bị đứng dịa con sân vay dịa con rồi hai sạch tay tay không rồi bỏ ở trong mày của họ mắc miên nó không bị tìm mày dưới nước miên tiết sau cứ nhạc đèn nơi stop nhạc đèn nơi sẽ lại như bị ba rồi bỏ ở sầm đạch rồi đồng tiền nụ nắng chia được nốt nông chia được nốt nông rồi bỏ ở đây này thì hiện mày của họ nâng bế đã phụ lần nó lược tuộc từ vay cái này nha còn tại ban chụp chế đại sai à khăn khăn ông này tê tù sạp prap ai cũng prap ở chẳng hay kích ruột ông bị cọp lên bọc xa thiên ả rọt hay xa thiên ả rọt bốc tư lưu từ Việt Nam ọt bằng chùm mùi khmai cái này anh thì ní cứ chia bà chê rồi bọc xa thiên ả rọt nơi bế đã đơ nó vô bài mình trâu ta trâu bà chăng sạch trâu mùi nà nó không chất bà chi chôn khmai dương sạch trâu rồi bọc dương sạch trâu rốn cứ Việt Nam Việt Nam nâng cọm phụ dịa con đại nơi không tức đầy khmai thôi cho mắt đánh buồn nó ở trên dịp tế khmer tái phần kết thà sạch trâu tí bì rồi bọc luôn đại chỉ khmer đôi khi nơi khẳng trời khăn nón hơi miên ca quam bì ẩm bì phụ ở rọt thà bị bà Việt Nam nữa lúc vay bà hà mà nơi bì này vay bà hà hơi xa thì là rọt chánh chánh chạ cho tí tăng tự bán tự khmer của hôm chùa chừng đối chân này hơi sạp đá khói nhưng mà rịp rọt tiện thương tự nâng à ca co ca đi bọc khmer của hôm nâng dương mơ khánh thà bà kết chì xa máy bà bọn à lời dương nghĩa mà xa máy bà bọn sau mấy bài giảng này đang bị chăng là nào đấy bằng vốn đất cầm nết chia thì dùng một bậc mai dương nâng bờ sân chia cái nạp bạn dùng bài cái bậc cao mà bài giảng này cái tay tay bậc cao cầm nết chia dùng đây là rồi tháp bị ba cái mai dương tăng bị năm mà còn bộ rồi chia một mất tập ban quan pia đòi Việt Nam kháng chiến chỉ nhận tốt tôi ở rồi tháp bị ba ban cao lớn vay được bọc Campuchia chia được tay hơi tụt màu tiết ở bọc nâng tập ban quan pia đòi Việt Nam tăng bị pia nông màu anh nâng cầm nết trong ca bị chăng sập ngày nâng bị chăng đôi đôi khi anh chẳng có bằng tế phải chẳng nâng cá nơi cầu non rồi bọc Việt Nam một lứa bởi tiết Campuchia côn dụ bài rồi bọc mai dưỡng đá ở tàu tam rồi bọc dụ bài rồi bọc Việt Nam phải chẳng chóng ạ cả nạ bạc phải chẳng khá là mở đất dương trâu tiên tiên vô cỏ trò một vinh nhạc lá thật trâu vô tức đây Campuchia khổ một vinh nằm ấy tiên vô cầm lăng quam trô luôn chẳng cầm nít rồi bọc ở dụ bởi chôn dương nó không xảy máy bạc bọn nâng lần mong miễn chỉ ra nó bọc ôn bờ dương thư ca bình thiếp chỉ mùi nâng xa thiên ả rốt xa thiên ả rốt cứ lần mong không cố đào tệ mùi cứ bởi chăng chỉ mùi phụ dịa con đầy chết chết chôn tức đầy khmai dương rùm lốp lưu ả thấp ở tay dịp hiếp rồi khmai có bằng tay ca bởi chăng tờ lưu xa trâu tí bí đầy dịch khmai này ai nước viên miễn sẵn tục mình sâu dịch lăng khla bởi màn tê xa trâu rùm rồi bọc xa thiên ả rốt cứ Việt Nam kháng chương có bằng tay bà dịp bọn đi cùng nít rồi bao nhiêu chân này chơi luôn ca thương dụ bái tờ tam bạc mùi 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 tờ tam côn dụ bài là bạc mùi mùi nút dưỡng mình ai biết thiết tha chia cầm nít này hai chiếc đôi dụng nông sầm máy xa thiên là rọt bàn tề đòi xa ấy côn dụ bài sắp ngày ní phải chăng và bã bằng phố khi ông đang chăng là tha được bài bạc bằng phố ta sắp ngày đang chăng lăng mà phải chăng xảy đang thay chăng lăng mà phải chăng xảy kì bà dương dây tha lăng mà phải chăng nâng rọt tha bị ba để đặt nòm đòi sầm đạch dụ rọt trời hôn sáng biết đôi cho mình trời tề
hay bảo sân thì dương dây tha lại mà phải chăng chỉ mùi nâng xa thiệt này chỉ mùi nâng ca đồng lúc rồi bọc Việt Nam nó có cái mình trời đại nhé biết biết từ biết mình đang là trời không chụm nói nào mùi bí prua hai tay bán chung dây chẳng bà cà na tha phải chăng chỉ mùi xa thiệt rồi bọc ca đặc nôm rồi bọc xâm bạch vô anh trấy có cái mình trời bà tha phải chăng nâng Việt Nam có việc tha ra mình trời nếu mình đang thực hiện đi cao bạch chang là bỏ bom ôn dương dù bị chôn dương để lại một sòng ngay nếu bạch chang chỉ muốn ở vậy là bật bọc nẹt đại tư chỉ muốn đặt tháp bị ba đó có còn là tư trong tới việc miền cô thì dù bay ba lo hai bạch tháp bạch chang đang Việt Nam nó bên toàn miền cả nạ bạn dù bay nào mới trình mọi ba lo tháp bạch chang chỉ muốn Việt Nam thì tái ca bạch chang là bỏ dù bị chôn dương rồi còn nẹt đa tam cho là dù bay lúc còn tại bạch chang từ lứa cô dù bay này ca đặt nón bị đặt mưa khơi thiệt ai dù bị thua rồi có bộ lôi được có cả đặc nón nó vì mình xăm rồi mình đi ra vì mình xăm mình đây được bọc luôn nên chắc là vì mình toàn miên thịt bà lo tê đôi chân này hãy cầm nứt này ca cho luôn không ca thơm nhiều bài được bọc mai dương được không sầm mai bài cho bọn đi bật tiếp tiếp được không sầm mai xa thiên là đó nó cứ khó khăn đại trở lại đòi xa té cầm nứt này ca thơm nhiều bài mình miên thịt bà quạt bà chia không ca bà chăng lên là nà ôi chứ bà lo bọn nó không sầm mai xa thiên là đó bà bật bà quạt nà cứ kê bà chăng tôi lỡ Việt Nam đại châu mau tuần tiến tức đây khai dương rồi rụng lốp rồi ạ thấp tay phía bọc khai dương anh ấy cứ chơi chúng nó để khi bọn sai ở bọn ôn bàn bọn mà chắc nuôi để xua máu ở bọn bàn xoay dù cái này nâng ở phần có thác ca và chăng là bọc khai dương này phê phải bọn ý bia rô và phúc ba loa một thời tì cũng nít này ca ở phải chăng là bao nhiêu chuyên dương nước mình đang phải chăng Việt Nam đứng có phải chăng nâng ca đang ngon là bọn thả bị bà tì chẳng cái nè lấy chung xong mình chọc tài bản này chấm phút xin lỗi chúng cảm thấy được hàng ôn khóa xin lỗi mùa mình chẳng xong ở con lập phố xin rạp trẻ bỏ sài nơi xong nô khăn lỡ chẳng chị bắn tốt đi nhóm bà cạo này nên khiêm xong đi môn bà đại trẻ con ta bà đại trẻ con mình là vậy bắn thêm ta lỡ xong nô đã bán xô khăn lỡ xong nô đại lục phụ bắn bỏ sài như thế xong đi môn bà đại trẻ con nhóm cả na xong cả quay bình cung đụng chắc phục ôm đoàn thiết bàn bò nhộp xài dịch máy miền tệ dự báo cho rùm tịch tôi lừa vậy đây nhôm việc mình bàn bỏ sai hỏi sắp đạo thamai dù khơi nhé nhôm bảo sân chỉ dương thua ca phép thiệp rồi quyền sát tệ sma đầy chẳng tệ ca cho rùm rồi bỏ bởi chìa chôn khmai dương nước nông sầm mây nông sầm mây lấy khóc nìa thì mỗi khóc này sma đầy được nhôm chẳng đầy lực lãi cái miền sắp hiệp khăn chiêng số tham mô là hai đáy ban chóng màu bì dương ở lấy nó bị xì ấy ở này hả chết khó to ấy ban chia dương ở lấy nó tập trận tại chiến hay kê của tràn chiến tù qua sẵn ở bố thạc kê tràn chiến bây giờ ấy làm ca dốt khơi bọt mang chừng nhung chôn về đất bư là ca riêng sâu ca riêng sâu được nông sở máy bỏ phụ kế ca nó kê riêng sâu ai đi dây bàn tham biên sật thiệp dương dương rùa được nông sở máy ca nó nhiều cục này ai đồng bóng cạn dốt bán được hà cả bao tư lùng tư lê ở sắp xa vì bọt xa sắc xa pin vô bài sắc xàm pi bọc bọt sắc xàm pi phô mật xài nâng vía con ba chương dương ở lời lời con ông pê dương dương pê dương ở lời này dương dây tam dạ đáy nâng mình mên dây pro cạnh mùi liệp bò anh dây ở tập bà này thế khởi tha miên hiệp rất thật bật ca sắc xàm này nhiều bài để hỏi tôi xong bây ta càng dây nhiều bài tam xà lá nó có từ từ bàn ca rừng ai rừng sẽ đầy thai chẳng ạ đó tên là giống vía cho bạn hai đứa bạn chỉ phụ kê miên sở tệ mà đây cho ruộng khăn được ra kê dô ca khăn thỏa bà đa ca dô ca khăn ô mai dương ô mà thạ và dân bây giờ được tiết chung cái này ở dân đề sao bà kỳ thạc lương chê tia nè dương còn lư xa xa là về đôi thạc của mơ của mê dô sọp dân dân miên thường ngược và lột đấy tê đấy xa ấy đôi thạc dân nơi trong tài chí ca dô sọp nhân dân miên thường ngược và lột đấy tê còn tại dân rạp nè nà đài kê bán khơn cho bà thạc lương của phong ta chê mến cho bán nà kê tê tầng ngược vậy ai dì bán thạc cho là nà bọc mai dương mày muốn về đây của bố ở châu rùm là bây và đánh dịa con chánh nữa rồi cái bạn đăng thì ai đăng làm phía trên tầng nào bó dịa con thì ai đăng làm phía hai địch hay bó chia cho ba loa mà dáng về sai từ lưu cả lại thế xạ về nông việc ngôn thương hợp hòn đòi về dáng rô cho lần này là đề trợ bàn của bố đây nè đăng đón phụ kê mục dịch cao này cao khăn trên dưới này nâng vừa dây bịp này mà đấy để xa ca vô đăng phóng thỏa mà đá ca vô đăng vị thuê dương school bánh hà cho ba school tha về miền bánh hà của đất na với đo na hao hà đi thay bọn na chẳng ngần dân ca phê khai ca prui bà rõm có việc thông tam nồng ca châu rốn có việc khăn khla tam nồng đây
đại việc khâu phía dương ở lấy khâu phía dương ở lấy nhóm từ qua cả phần phong tháp bộ đoạn dương vô tham miền bảy hai tỷ chẳng á dương bộ đoạn dương vô tham miền bảy hai tỷ rừng vô bài dương vô tham miền bảy hai tỷ rừng bộ đất tệ dương vô tham miền bảy hai tỷ ở đây gì chẳng á nơi con ngõ ròm nghiệp ngọc nghiệp ngọc nghiêm đủ ngọc ắt miền ở vây cô ấy pay rồi bảo rắm đặc biệt giống bài dương dây ẩm pi sẽ mà đây là ca chô rốt mốc chỉ chàng cho mày đúng không nhôm sao mày mới cái miền ca vô đăng chiến hỏi chuyện sao mày đẹp lương của bông chè té rừng ấy mình mà đây cái cầu đó là dương này sập tháng ngày nó thị cho đơn vô thả miền bánh hai tế chẳng cho là na chô rùm ấy mối về mình đôi kia đây chẳng vậy chẳng á đặc biệt thì bị bọn ca vô đăng dùng sẽ tệ mà đây mình mà cái bị bọn ca vô đăng cùng mà cái này nhôm sao mày mới ca sao mày ca điên sâu nó bỏ phụ kê sao mày muốn từ lúc từ ly dương dưỡng từ qua ca bật phong nè điên sâu nó sao mày dùng cùng điên để dùng nè điên sâu được nóng máy xa thiên ả ruột phụ kê miên cầm đất và bật thoa vô đằng chiên dương ngay á từ tôi qua thành chẳng nhóm mơ bởi nhóm mơ lại mình dối nhóm mơ vì sản này để phụ kê bàn nó sọ hay nâng sản này đôi chỉ ca đi bồn dụp hơi ca tạ tay bọt chấm riêng ấy đá mơ tham thời gian nó hộ đắng này ca là xe bỏ bọt thật xa ca đi bồn chỉ sầm nê dụp hơi rồi có ca tạ tay bọt chấm riêng ấy chẳng khơi khơi miên lạc nạ không kỳ dương ấy nhưng việc sau mình chạy khơi tha phụ kê mục chỉ miên ca vô đăng khu dương ca miên ca vô đăng khu dương dương à ca cao châu là đang bay châu rôm xây mối có vị tu tiêu về khăn khai dương dương này về con ca vô đăng à nâng chấm nói tiếp đi đại việc không vì dương là lớn mình về tham mình vô đăng là bàn tay về tiếp chiêng tự tu qua là tiếp chiêng đó về thì bay nhom lại cái nạn chuyện để dùng nước non máy nó miên lại cái nạn chuyện để dùng khu chính năng nhom nước non máy dương là lớn thì mình tham ăn miên chuyện để dùng mà bàn tay việc xa xa đang về mày dương bật bong chuyện để dùng kháng à nơi không sử máy nó miền tên mình tay miền tên và son thị trên và son đài cho rùm đi chế cho rùm cho rùm đọc đà ở bộ đọc mai miền chiến này giống nữa cả miền chiến này giống via chỉ đường và xa mà giang và dân bài dương giao chuyện này giống tôi phải trời tại bởi dương bà và khó khổ với cửa này ủ thò dương xa lành xa nạch về chỉ để dùng nóng xa nạch tới mới lên xa đạp này nạy giang ủ thò nữa rồi thay dương xa lành lúc xảy ra và một bây giang tới xa lành trời nạp về tới với lên xa đạp khang tiền vì ai đang cửa thân nạch còn ta chuyện này giống trời ca bằng phát trời cài bàn rùa ca đây bằng mô loài mà nó châu rốn viên trời cài mà nó miên chuyện này dùng rồi dương châu rốn là bay chuyện mẹn châu rùm rừng tu tới gì chẳng bao sân chìa phụ kê miên chuyện này dùng mà nó vía vì rùa dương phá chẳng tiện mua một hiệp khắc này ca lạc bóng ca to su với ca cho nhóm tiền đất chuyện này dùng lượng chuyện và đó về lấy dương ở miên chuyện này dùng này chuyện này dùng chúng ta chá bây xa ca sọc sai bao nhiêu nó viện sang miên đẹp và đọc và đá mà đây chuyện này dùng liền sang miên phòng anh đang tua score giống như chúng tôi score giống bạn dương anh nhảy bàn thả phụ kê không bị phụ dương nhà mạnh chẳng là tam cam mới khơi mặt má khơi thành chẳng tìm mối tất chật bảo phụ kê phụ dương dương vì vẹn pon ca vô đằng vẹn pon là cả lạ tê xạ phong phi nông để tham mạo bộ má thả dương này phải hai để dự sọp thạp lương che tia thành chẳng cho là xong sai thả lương che thế để biểm trẻ tại sao máy nó kỳ chỗ ba mong cái ao được cái ao mười với lương tiếc cái lương che mong nó với những người tất chật khẳng vì chỗ ba dương dương đó là tìm bị bẹp con ca dụ đằng đó là tìm bấy bẹp con rương chuyện này dùng mà đó sọc ngay miền chuyện này dùng đây tại vì tôi sẽ đáng nhưng mà ta xong dừng tới ta thưa sẽ cảm phía của mát là bây mà ca chuyện này dùng nhưng mà ta mình trầy tới ta thưa sẽ cảm phía ấy là bây mà ca chuyện này dùng nhưng mà ta bục cô xa thiên hạ tu tơ tới ta thưa sẽ cảm phía ấy là đang bây mà ca chuyện này dùng ở thì và bật thoa dương cuộc sau sẽ là bạc bây này dương cuộc sao là liếm xa xa dương cùng trời bàn tu school ai sắc xa cô này dụ bay ấy nó gồm sự miền đại tam sài nó nữa chùa sầm nua bị sầm nua tới miền cù đọc sam sau chuyển ca tới miền bật phẹt bài kha nó prà rom thôn thom nó như bị bọt sai chẳng khởi thay dương miền chuyện để trông tiệp ấy chẳng miền lại nào không nên như ngay này nhung ở tham sông châu ruộng vẫn đóng chọn miền vây thái mà tam ca mưa khơi khơi thập phần sông một cột cam thì nhỏ thử đã đẹp chọn cái này sông ở con để đại cho con sầm đẹp cái bọt sài bẩn thèm cái tầng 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 sầm nua rồi bò bong phaon đã ban số khăn lớn chắc ở sông độ ban to tuần này bong sậy ban mau bị bong sậy xiềng sậy đã bong sậy trong số tài can lục phù chẩn đi thè ở vô thiệt khăm ai trả ơn tự nhiên bị bát tê yun trả ơn chiêng bát tê sen sen đôi chi bát tê am rồi chị đàm ta hai đầu vậy xôm chơi lục phù bạn này lần thứ bảy thứ bốn hay bảy cái rốt đấy là cái và bong xiềng sậy bong xua sầm nua nó rất sao phải bong chia thom đá sầm nua nó về mình nó không có thiên bọt dương đi có bàn tay chia sầm nua môi đây chỉ chấm ngon lắm
chỉ chung ngon là bong su trời ơi chung ngon là hết ấy bán chìa xây tích tới Việt Nam xây tích tới Việt Nam hay việc mình chỉ tu tới việc mình chọn hiện bỏ sài đi có bằng tay bờ xâm rạp nhóm ở đây nhóm nhóm chơi chung của chị chung ngon là bỏ bó bờ dương gì tới dương chuộc lê Việt Nam tăng bì cho năm mà toàn bà mùi rồi đọc bầy mà nhóm vậy là chỗ lê chẳng đó pi bộ môi rồi bấy khle rồi bao dương nó cứ chôn ta mà dạ về đặt say sốt rồi giàu po về đặt bà ông chập đầm kịch chơi nhầm pi anh thì po rồi bao xiêm hỡi chọn bè từ đó phụ anh nam đầm bấy chui bẩn sạp anh thì po xiêm á từ nắng dương họ chân kịch pi cái bớ nó dương stu chân bị tật máu nó dương lần từ lứa sắp đó chụp kha tao mòn nó dương kịch pi xiêm cái thằng họ chân bị cặp bơ thì chụp kha chân bị kha chụp cặp bơ nó khmer dương cứ chẳng vô bài khmer dương tăng bị đau mò cứ miền cái hào thà về miền cầm miền pia chỉ mui bật tay khmer khang pi nâng bà mình Việt Nam có xiêm bà mình xiêm có Việt Nam xiêm nó yuan như cho mà lại yuan xiêm yuan nó cả dạy toàn hào Việt Nam rồi mày nó hào à nam chứ đó chồng pua sầm nua tha hết ấy ban chia thì hiên mình trâm thì hiên đấy bong mình trâm tay thì hiên tay bong xôm bay tay cam ma bị ba là bắc mai dương cao bị muốn lắm dương cao bị muốn dương châu mau mình toàn chia bầm lên ở từ chia rót cam bị chia mình toàn từ chia paris chia này chạm cam chia dương nâu chia xa thiên nã rót chia mình cam chia nốt ban đây thà cam ma bị ba là mai dương mà rồi thì rồi cứ từ sắc xa nơi bờ tây song cung dùng bờ tây đặc nam tam bẹp cùng mình đi bà mình tổ riêng nơi xã hạ phép Xô Viết tế có tổ riêng nơi ở bờ tây Việt Nam này bà mình chẳng thấy cả tôi quỳ bà này từ bờ tây đây chia mất bờ tây đây chia bon ôn bà mình chẳng thấy cả tôi bờ tây liều này vì pru ấy nó không sắm mai ca để chấp bị năm mà quan thầm buồn rồi chết buồn máu dương mưa khơi tha rót tha bị ba sa thiên đã rót bị chia mình đất cam chia dương ní để rôm đôi sắm mặt phép sắm mặt miền sắm mặt bèn sắm văn sắm mặt chăn si sắm mặt hình sầm rân sầm mật chia sim sầm mật hôn sen sầm mật này bên na sầm mật sim ca sầm mật chan wen sầm mật tăng sầm rầm sầm mật men sầm on sầm mật âm nghiêm nẹt đèn on nút sốt tay chia cam ma phi ba đè bằng cát lăng đòi protein Việt Nam chia trăm bách cam ma phi ba tiền thông tiền tôi trời tay từ riêng nơi protein Việt Nam đôi khi này mình miền ấy cứ ở trong đó thả hết ấy ban chia bờ tây Campuchia dương bình chun còn top rồi có cầm lăng vô thiết từ riêng nơi bờ tây Việt Nam về chia khle mũi đại chọp đôi khi ông dễ chẳng chọp tăng pì nông mau chọp tăng bị năm mà quan bờ mũi rồi đập bầm bay nông mau bờ toa pì điệp áp bị say mau hơi nó cứ chọp là hốt mau dương đỏ mình rồi miền này vô bay khmai dương khác có đỏ rồi từ miền này vô bay khmai khác có chỗ không khle là bờ tây Việt Nam nâng vì chỉ chấm nói là sao đấy có bàn tay vì chỉ tắt thà phía bất robot sừng cung dướng như bên bài giờ bán đây khi ông mình khai này chơi thà dướng ruột cầm âm na kì dướng nọp kì sắp ngay khi mà dướng nó miên rót tháp bị bao chứ bao loa có bàn tay bật bằng nơi anh đi sẽ ra phía robot luôn phía mình men chỉ luôn anh bàn đây thà ca đặc nom ca bị nam mà quan bằng bùn rồi chết bằng bùn nứng dướng rót tháp bị bao khi mà dướng nó cứ nơi tuần đây tuần trường nè từ pro ấy thì mui hết ấy ban Việt Nam cho mau chấm luôn mà thằng đập còn cô làm bay ấy quan pia mà nai xa thiên là rót chìm được cầm chía đòi xa đã về nó ngõ chân bị chui sa pia bút dạng chơi tam dạng tây thái nó tội khi mà có hòm đôi chân này hết Việt Nam từ té nơi group group rót tháp bị bao khi mà dướng nó ở ban rừng ngòm thì mui khai khi mà có hòm bơi chồn vịnh đôi chân này hết dương mưa khơi thà robot xa thiên là rót cứ chía robot ayong robot Việt Nam nị tam ca cho bạc cánh robot hàng cầm khmer cả hôm nâng tới chân hơi nâng phụ xã rót Amrit để căn trường hàng khmer cả hôm nâng phía tha yon khi nhôm sôm bỏ sai đời xa thì mũi miên lục học là vi quạt bàn bỏ sai hay yon thư tam kiện che thư tam kiện cho ông râm chân ra ông gặp bàn miên song để cái để tuông tôi là yon à yon thư tam kiện thư tam ấy chứ na à yon cứ chưa rút thọc mùi để bàn bằng cái lăng nó không sao máy xa thiên là rót à yon chưa rút thọc để miên đại trường nó bằng ổn á bằng ổn phải chỉ thọc hơi rút à yon này à yon chưa rút thọc á thì miên đại trường đôi vì miền tây trường chẳng chịu được tọc ta chẳng còn té cái tiệc về à đây những cái tiệc xe à đây từng pi những trong ban cái tiệc xe hay cái từng lẽ xe nó cho mặc rõm ta mà dạ trường khao rồi à ta mà dạ ấy cùng oi mưa khơi như thế
rồi hãy bây giờ chọn à dọn rom đai ná cái cái chọn đai nó mất bao vốn thọp khơi nhảy rụp à dọn á nó này cái chọn đai xuyên viên nâng cơ đai xuyên cái chọn đai xám viên nâng cơ đai xám chẳng nó hay bờ thà cái chọn à cái lại xe để chọn các bà lắm đi ngụa các bà chẳng tự chẳng à dọn cứ chưa rụp thọp muối đây viết trăm tài tam kê bình chia thì bà này thà bà kê tiền xuyên viên nhẹ xuyên tiền xám nó à nắng cứ ăn từ này à dọn nâng chẳng vừa mình chỉ một cô trăm thơ tam kê tam ấy đấy à dọn chưa rụp thọp muối đây bạn chia đôi mà chả bảo về bị buộc xe chẳng ăn nó bị treo nợ ban mà chả về cằn thì họ chọn ở về chò chẳng đại về chò chẳng tới rồi họ chọn ở về chiên chẳng hiện tới mốc quan là dừng thư cho là nà xe đang tới việc đời từ một ngày chọn ở về lượt đại lần lưu sập bia rồi về rom mày chẳng tới nó ấy ắt mày à gión nó chẳng à gión chỉ rụt lọt cái đôi mốc đôi xa thì cái khơi rót tham bị ban mùi mùi che cả thư tam và tê chật khang thì họ là đối xa thiên nào rót bị chìm nước cam chìa chẳng thư tam cả quan pia bảo Việt Nam rồi thư tam chìa bảo Việt Nam chẳng tới thằng nó có cái hào mà thả giòn nhưng mà đây là ở nghĩa chuyên chuyên nghĩa sám sám ở sao sao ở dung dung chẳng á này chẳng bị ở giòn nó cứ cái xung quanh từ lưng gọt thả bị bán mới từ ban lưng bằng tốc đôi là nà mùi hay nó mình chia nó bị rồi nó đôi gọt thả bị bán rưu có bà tên nà mùi đôi chân này hai dân nhiệt ấy bị bạc nó cài cho lại thế đôi xa là tìm mùi bà tên mai dưỡng nơi chọc cầm nếp rồi bà Việt Nam tăng bị nông máu rồi ấy mai dưỡng nâng nơi bân lơ Việt Nam chỉ chẳng đôi xa dưỡng mưu khứa nhé xong bây tè bà man ngay muốn nứng cứ thả bớt Việt Nam ban mở rất chấm non sang cái phía từ tam lẽ khăn và man chấm nói nữa đây đại chấm mùi bớt cái máy chứ chấm mưa khơi thả chấm non sang mà cái phía bờ bắc Việt Nam nâng Campuchia dưới mình toàn đại đòi lấy tranh việc này thì nơi tây miền chấm non sang mà cái phía cái hà đập phía tròn phía bong ôn sơn muốn Campuchia Việt Nam lao tăng bị chết buồn máu xua thả đặt tranh nữa hay nâng chia chấm non là bị mất chia ca bành chia là biết đi thả gió ấy dừng thả mình nền bị pro thà rót tham bị ban khăm ai dưng miên dụ đòn trầy luôn ai hời miên mê đặc nom được luôn ai hời co bàn tay cách ca tây không tiếng lái đại chiếu nhầm sông mình gì đôi chân ca mình chun tỷ hiên rồi bọc mai dưng từ riêng nơi bờ tây ở Việt Nam biết chi riêng mình biết áp miên ấy cua ấy cái hào thà cái nhầm gì ở logic thà biết mình miên chi riêng ấy play tỷ bờ tây muối đại ruột con ẩm nai rồi bọc bờ tây muối tay tay chân mình chun con toàn bọc luôn từ sắc xa cho bọn sau bị tê đại chi đại cù bọc luôn nâng chỉ mê đặt non bọc luôn hay hết ấy ban mình bị chun tới Amrit Amrit bị chun tới ắt cả đại sa thì muối bị chun tới Amrit càng bị ắt cả đại sa tại cù để vô bài bọc hôm nay dướng cả đặt non bọc quan rót thập ba hôm nay dướng tam bài bị chi lập tài mình bàn tay vì mình si sai chỉ muối nào Amrit thì hỡi bờ si khăng như cái nước si sai tầm nô từ đâu cùng mình đi mình chẳng hết thì hiện khai dương rồi có cam mà ba khai dương phía trước nó cứ bị chun tới tam dạ tây cùng này như này bị chun tam mình ăn cá đây tự nhiên bị làm mình tới khu các ba là bao khai dương chỉ tu tu bay bị tây luôn ai miền trung ta bị chia đập tay rồi có bàn tay dương cầm rõ tự tu dọc lịch thị bị chia đập tay một nông ca đặc nòm na hết đây mới đặc nòm mùi mùi tay tại chọn bàn na lịch thị bị chia đập tay có bàn tay là bị được luôn bàn ca nằm lại luôn tay tại chạy cho bà bà thông nói nằm bấy bất sức thị lịch thị bà chị đập tay này bà chị đập tay mềm xuống lấy bà bà nói kì thà bà chị đập tay à sài rõ thông nói nhấn cứ bà chị chốt nó miên sức to và miên sức bà tạc căm miên sức lòng tâm lẹ rõ thà bị bà xây tổ tam cho bà bà thông nói nhá đòn chẳng hỡi bê đè cồng bà chị đập tay lòng căn nà chơi chọn bán bà chị đập tay nè có bàn tay lòng căn nà chút chạy cho bà chạy cho bà thơ mấy bàn thoi lịch thị bà chị đập tay đầm bay ấy cà phê khai kỳ thư bà tạc cảm luôn khai kỳ nâng bà chàng nâng luôn đôi chân này hỏi tiếp cà đặc non đọc bà tư khai dưỡng hay nâng mê đặc non đọc khai dưỡng phía chân bình chun sẽ khá cam đọc luôn cứ tư căn tại bà tư na để mình miễn bà chị đập tay bà chun tư Amrit căng cứ miễn sức to bạc lắng à chẳng hãy tự nhiên Amrit căng mình bán té lúc đi dụ đoàn trí lúc bà bình chun cô nó bỏ lúc tư sắc xa nữ bà tư Amrit đè giờ ai đom hôn mà nét lục tàu riêng nơi bờ tây Amrit căng thế đấy lục mình ban tàu riêng nơi ở bờ tây Xô Viết rồi tàu bờ tây chân thế đôi chân này hãy cầm nhật bao lúc phải chỉ miền cái họ bị chia làm tay nông khuôn chia hơn tay chúng quốc ca bị chun con toa từ bờ tây Việt Nam nút cái ca bờ tây nông bờ rạch thằng bác khi mình lượt tiếp còn là khi ông kịch thả ca bị chun thì hiện ở tàu riêng nơi bờ tây Việt Nam cứ việc thất nông nông cầm nếp Nam quê hơi nhầm xong mình chập sầm đua tại bản năng xong chú cảm thấy từ kháng ôn xong rộp luôn đấy xong ở con lục bố xong rạp kè xoay lên xong rộn đấy mình chẳng bắn tốt bắn đấy ở những khi em xong cổ rộng chơi bóng bỏ nào với tạ bóng mình ở vậy bắn thay em khá lấy tạ lờ xong nổ rồi bỏ bóng xoay kháng lửa đại rồi thế xong cổ rộng chơi bóng bà bôn bà có cùng chả ấn
Cái bọn nâng xùm nu rồi bọc bóng sợi này dây bì mặt cầm nứt. Chị chôn khám ai nâng nông rồi bọc xa thật nà rọt khám ai. Anh nâng mặt cầm nứt. Chị bà rọt khám ai nâng nông bê bà chạy bọn phiếp ní. Ở bà chạy con râm chẳng ra hay nâng bóng bọc con chẳng đi. Ông bàn bọc bọn nâng bọn bọc bàn bọc sợi chả anh hái. Bẹp bọn nâng cầm nứt. Chịt nì dùm bẹp bọn nâng cầm nứt. Hay tha ai dọn dùng chia tu tới nước không sao mấy ca đi mua đi mua ý trong trong bao bằng hai cái co ca bằng chuyện mà đong hai mà đong tiệt từ chìm pua bong ôn hay nâng từ chìm pua bong say mà chặt sầm nụ bà ca na dương chập chìm nói chập đa âm này ba nhà hai tầng ngọn nụ mình bàn tỷ bà con nè bà con chỉ dương mình ai đằng bị lầm rương rồi co đầm nà đam tôn rương bàn lời pro tha ca phân là than rồi co ro cầm nết rồi bỏ dưới chỉ tu tới tăng pi nội vô bài à tây tất cả nâng nội vô bài bài chụp bọn ní cứ chờ anh ta này giấy rương mờ khơi nâng này mấy nay tha nẹ com tro co tam tùm rong nẹ com tro sma chất co tam tùm rong kia sma chất mê bác tam tùm rung kia mê bác bà tế mà bài khang dưỡng tam bà tế bài khang dưỡng hai mà hàm nái tam bà tế mà hàm nái nghĩa nà cái kết bán cho ra thì tức xùm lăng mơ khơi trong Việt Nam tầm thai dân tử nghĩa nà khi riêng bán chờ nhân tử kì riêng bì bà rộp bọt này vô bài phùng mà xa này vô bài dân tử kì mơ khơi đo mà hàm nái dân tử hà ca mơ khơi đo mà hàm nái đi tiết sao viên nơi ta bàn tân lục chờ nấy ca ăn vật thứ đấy nên vô bài rồi bỏ mà hàm lại lời cái bằng ca sả là bị chia sẻ này vô bài cái bằng ca sả là vô thì cái bằng ca sả là sẽ được cần nó không nông sắc xa này mua đi muối tăng pi sẽ co bị chia lấy cho đò nụ bản đất được co bản đất mê riêng riêng chậm nay pê riêng sẽ được mình cầu pi được pê đập mũi chín năm từ đập bảy chín năm cái pi riêng riêng cho bạn đục lúc này so bị chia ở khơi tha vì tới ca chậm nay đăng chờ nè đầm bấy tôi bị phiền rừng ọt đang đang chèn bàn bà sân chỉ dương nên dây trầm tam tại sập hư đậm phây cái bá bà sân chỉ dương nên dây trầm tại tam xa bồ đồng miến lúc xa bồ đồng miến còn nên dây ta rương lại còn mưa khơi những vấn đề đai kịp sai thảm mấy cọp sai thảm chân chậm nay sập hư khá còn nên dây vì miến cái tệ bẩn đất vì miền tu sân nạ bị chia khá đai vì mình ọt đấy nè thế sập hư khá tiết nó còn tờ xê tam tay à rộm rồi bỏ còn bà dương vô sập hư mà các bạn nâng bì các bạn nâng bây các bạn nâng thư chỉ một thàn cử này cầu vì mình ai về nhé rò bật cá nâng rò cầm đất nụ bàn nụ tì bì bố tha rò này ta xế con miền cầm đất tớp nhau màn để dây dùm bùi bông bà rò khôn chẳng đi tao ta mà dựa ca khó lại muốn khi ông tha ai ta này dây rương rương này vô bài ai ta này dây rương bà ta xa chứ bán nè cứ mình ai miền nẹt đai miền phiếp sục rật nó không ca sợ xê bán lời bí bố tha bà bụ lúc sợ rây ta xê sập hớ gọt bà gọt chia ta xa sợ rây gọt bà xin chế bụ cung mà đi gọt ta xê sập hớ bà gọt nà gọt ta xa rương gọt hai số tha nẹ nà kê chia mà lúc đai miền phiếp bà gọt nè giống nâng miền phiếp sục rật nè giống cư nè an bà ca nè an gọt miền tu sạ nạp to luôn tế mà nâng tha gọt chanh mà nô cung bì chia kê giang nà tê vì ban tâm ta khai chia ai gióng rư co côn à giòn nó cứ cào một cái muối nè côn à giòn cứ cào bài giòn muối tiệt tôi sẵn này vô bài nó không sao máy ca nó giúp cho nó mai dưng ta cho rum cho muối nâng lột sạp một lần nó ta cho rum cho muối nâng bụi cùng đi ta cho rum cho muối nâng bụi mai sợi bụi quát tay là giấy tha bụi quát vừa làm bài chuyện ta là tập hoa trong khối xuống tha bên này cái này tranh tập còn cứ khmai sợi rấy, khmai khung mình đi khmai này dùng đạch khmai tặng ó, cứ chỉ nẹ chẳng hãy xua tha bình nạ kia nẹ chứ nè àm rấy kia chứ nè ta mà dạ, cả vừa sẵn kriếm nâng phò bà giói bì sẵn kriếm Việt Nam kia chứ nè chứ nè ta mà dạ, cả Việt tì thật đấy ta mà dạ cả cổ bộ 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 tà bà nâng khôn ngôn đu chấn chạy đàm lạ chấn có kia chùm nánh xa phịp xô viết có kia chùm nánh nâng khôn ngôn cá
đào nơi cần la cồn ốc rồi bỏ kì mai dương chỉ nẹt khát bỏng nó không phải bắt chấp bắt chẳng đây bởi dương kịch mình tân phật pi rương a yon nâng cô này yon tí chứ bạn na vì mình ai đọc sai trên bàn tí đối với đại chúng con râm chân ra bị dồi chẳng đi bóng pháp con chân đi ba bị dồi liền chẳng dương kịch tầm mưa mà thưa này vô bãi nằm bầy chiết nằm bầy pho bầy giao rúm nằm bầy bị chi chiết thưa này vô bãi mình tân ban phần man chnam phong khai chế mê bạc anh bạc anh bà đây này bà khơi này có thầm gì này control bạc anh như này bà xin kịch chia sma chắc bạc anh như này anh à thưa ấy copy năng cứ mình trời tề vì mình copy mai sợi năng mai cùng mình đi á có khang này khát hà anh sợi năng ở trời à tập bộ cùng mình đi nó cái thang cái trời đấy hay là không được bóp sát thì nó rót mai mình men tại vì dụ bị chuẩn sát thì nó rót mai nốt tề cứ miên dụ bị chuẩn dụ bị chắc chắn là rót cho bảy mạng kỳ hay có thang còn là sna hà chết đã chết đã bởi vì bị chìm luôn với cứ pu rót cho bảy mạng kỳ rứ có bộ sợi năng cùng mình đi dùng sạch miên chìm luôn chắc chắn chuyển còn tập sát thì nó rót mai thèm tiệt bộ việc con là không tất đấy không ai mà phải mơ nè chạp tộc thái tràn mình tràn tì không ai dưỡng chỗ liên nè hai chỗ liên nè ai đá rốt chỗ đấy nằm bấy cho tiềm nách ói nạch xe nụ bình chấm nay ai phụ cung mình ở bộ xe đấy bình cứ miên ấy con tóc bà xe rốt bó tớt rồi bó xa thay nà rốt không ai đôi chì mình đó mà phải mơ nè chương đọc mơ nè bộ tầng con tóc bà thiếu nâng con tóc àm rình hướng ấy mình đùa lúc bởi dương như thập bị chán tết cứ chán tết phục quạt làm bấy chuyện tại bài trai chỉ bạ chỉ bụi chỉ cầm bắt cho bao nó phết ní cả đôi kia như bị chôn à mình qua là vô bãi vì mà cầm nhân từ à qua là vô bãi cam cái này nhân từ à mới tiếp cận một lần lịch thị của mình lịch thị bị chơi tập tay mà cầm từ Việt Nam nơi từ Việt Nam từ nó số ai cái phết chuyện là ná xong là phết nơi từ ná từ nơi lơ tóc tầm ra còn tại chia bị đam mũi mơ làm ó tập năng ai tại ca bất viên chẳng ót ót chẳng tì tớ bị mới chơi nhưng mà chạy sống khăn nè, dù bị trốn thời chế pi, chế pi chấp bám, rồi coi chế pi nội vô bài, nội vô bài kia là gì pi chấp bám, đầm mót sai chấp bám, vì sao tận nạc cam chấp bám, nạc chiết nạc cầm chiết, rồi coi gì mà giang thiết tha, ở vô pi âm nai là bọc luôn, để tệ bánh nhát, để tệ toàn tập bát, âm nai tạt lá ca, âm nai xa, bồ miết năng âm nai chỉ trốn, tới vô chấp bám, tệ pon tận năng bọc pon chấp bám, bắt top mót liên sự thực kịch ấy kế, sự thực kịch của xa, sự thực kịch nạc cầm chiết, sự thực kịch nạc chiết. Ở rô khơi bị phò bà cháu biết bà con bà ca chân à chô rô mà vô bái màn chê chê bạp màn chê sư tật kênh mê chùm nè đăng tu tơ rưu bọt ra xa rồi đó sẽ ai chánh đó sẽ chánh đó sẽ bàn chánh vô quát nơi cho aspect nâng bà ca nam đương mê chùm nè đăng chê tu tơ gọt mê chùm hai phò là tu hà mê bạc quát năm quát tàn à cái đôi co màn ai cho đôi trẻ đôi ấy quát đăng và anh mà tầm bây chiến kê thư nằm bây chiến ok đôi nay cho quát thơ trái tớ tu xo quát tớ hương ấy mình tớ tu lắm quát chúng như làm ram clay panang som okun chan pukut ti ti tự niệm ram ru bình okun sa som okun bang prang samrap ka mate ban thaim chompu samnu khang lue chang dasa ta kam vithi robos jeung ko kiek maung na ta hai chang samnu chong kraoy keu khnyom prakarana som suor te kan pradeichakun tha ta avai te che tesana niyobai santapheap preah put som nimon pradeichakun quan cùng ran pơ một đoạn tiền quan cùng ran pơ cho đoạn đó cho nhau mà bờ tam ta sầm nua xuân nắng á mình men dọc trong màu bị bay nết tì màu dây thì tu sơn nạn dụ bài qua bộ phận tu sơn nạn son đẹp hiệp sang thành dây rồi thằng ngày nó dây mà chỉ vớt mình ăn vô bàn còn tại bàn thì xu ta hỏi thưa mà dây bị cô tê cho hỏi sơn đạp chúng ta bờ tam phốt đó về đẹp ong trong ao mình nung mà cầm biên son đẹp hiệp á cho lực cô cả bảy tu sân áp bồ đề na tìm môi trong sầm quan vì thà trong sầm quan dương anh dây ban chia ra thà ca và mồ manu mặc cầm ao mồ ruộng nơi con ông vạp thọ đôi khnề đôi bắp bột bằng cát vạp thọ nẹp bồ chẳng á nhôm đằng sai nhớ được trong sầm ấy muốn tía ruộng nơi vạn nạ miên bờ màn vạn nạ chia đơn á hơi ca bay chạy khnề lọ rõ nó chun ca tức tục thà lọ rõ đi xa vạn nạ nó còn là khnề ca mò cọ cứ tục thà khnề cọ đôi nô đôi bài chẳng á vạn nạ priem hay vạn nạ sai chẳng tục phụ về xạ sật ra phụ chăn đê lưng tha chi sầm ram hay vạn nạ lớn nó với tọa cầm chi sầm ram chẳng đẻ bằng cao thiệp sọc phơm đọc khnề nè khnề đọc về những nhóm sầm mai mưa nhóm rồi sẵn ba vạn nô ruộng nơi con vạn nạ mùi đầy sọc phơm nè chẳng á ta anh biên son được kia đấy thế nhìn rồi sẵn đôi đôi mà nô sầm mai lớn nó chỉ gần mờ dương miền chân miền dồn miền khmai ta vẫn mà nô đôi khnề đấy bờ mà nô tụm liệt trong năng bán và tại vì tụm liệt bán anh ấy dễ nên bên dễ ai tụm liệt đấy nhóm tụm liệt bán thế
អាត្មាជឿថាមិនបានទាំងបងមិនអាចបានទេមនុស្សសម័យនេះទោះបីបានបានក្នុងរង្វង់តូចដែរឧទាហរណ៍យើងរស់នៅជុំគ្នាយូរយូរទៅទោះបីគាត់ចិនហើយគាត់យួនដែរតែយូរយូរទៅរស់នៅតែឡាញ់គ្នាវប្បធម៌ដូចគ្នាសិក្សាពុទ្ធសាសនាដូចគ្នាប្រយោជន៍ជាតិរួមគ្នាអត្តសញ្ញាណបានជាតិដូចគ្នាយូរយូរទៅអាខ្មែរប្រោយទៅមានចេះប៉ុន្តែសួរទៅរួចទាំងស្រុងទេអត់ទេពួកខ្លះហ្នឹងមកក្នុងកម្រិតបំផ្លាញវាមានជាតិនិយមខ្ពស់ជាងអាយើងតូចនេះហើយគេធំអាយើងនឹងចង់ពលីកម្រិតជាតិនិយមហើយចំណាយគេធំនោះគេមានចិត្តនិយមបដូរផ្ដាច់ដល់ពេលអញ្ចឹងស្មើយើងស្រាតក្អៅដើរទៅពពួលគេស្រាតដូចខ្ញុំអត់ទេខ្ញុំអាយើងស្រាតក្អៅហើយគ្នាយើងតូចហើយយើងទៅពពួលគេឲ្យមកចិត្តនិយមមួយយើងហ្នឹងដូចស្រាតក្អៅអញ្ចឹងវាបើយើងនិយាយយកគួរណាយើងថាងមានតែចិត្តមានតែការរំលាយការប្រកាន់នេះព្រោះនៅគ្មានអញគ្មានឯងទេមានតែបងប្អូនតែអញ្ចឹងអាចនិយាយអញ្ចឹងបានតែប៉ុន្តែសួរថាតើអ្នកឯងច្បាស់លាស់ក្នុងចិត្តទេថាសះក្បែរនោះគេធ្វើអញ្ចឹងដែរឯងអត់ទេពេលណាយើងលែងបែងចែកខុសត្រូវលែងត្រួតមើលលែងពិនិត្យលែងការពារគ្នានឹងគ្នាលែងមានជាតិនិយមខ្ពស់វារំលាយយើងចោលមកអញ្ចឹងហ្នឹងធ្វើប្របាក់អញ្ចឹងបើទាំងសងខាងព្រមគ្នាមួយវិបីដូចតេឡេអញ្ចឹងមួយវិបីតោះយើងរស់នៅជាមនុស្សមានល្អមានអាក្រក់ជាគោលការណ៍គ្មានទេអញគេឯងជាតិនិយមអីមានទេបើគេអូខេអញ្ចឹងហើយយើងតូចជាងគេផងឬអីយើងអូខេមិនស្រួលទាំងអីតែសាមពុទ្ធព្រះអង្គឃើញថាមនុស្សបែកគ្នាក៏ព្រោះការរស់នៅនឹងអត់រួមគ្នាអត់រួមគ្នាដោយវប្បធម៌អត់ចងសម្ព័ន្ធនេះការចងសម្ព័ន្ធមានពីរប្រភេទខ្ញុំមួយគេហៅចងសម្ព័ន្ធដោយវប្បធម៌ភាសាតែមួយអក្សរសាស្ត្រតែមួយសិល្បៈប្រពៃណីតែមួយរបៀបនៃការរស់នៅតែមួយទឹកដីតែមួយអាហ្នឹងក៏ជាទម្រង់នៃការចងសម្ព័ន្ធដែរហើយមនុស្សតែមានអារម្មណ៍ថាវាតែមួយហើយវាបាក់ជ្រុះគ្នាខ្ញុំទោះជ្រុះនេះក្នុងរងតូចដែរតោះនេះទោះបីថាវាឆ្លោះគ្នាក៏នៅក្នុងរង្វង់តូចដូចចានក្នុងរាវវាទៅកិច្ចគ្នាតែមិនខ្លាំងទេវាមិនមែនស្អីមកទៅកិច្ចចានរាវរាវចានទៅកិច្ចចានវាមិនសូវប្រមាណទេអញ្ចឹងកាលណាយើងចងសម្ព័ន្ធដោយការបង្កើតវប្បធម៌រួមគ្នាអានោះផ្នែកខាងក្រៅនៅពេលផ្នែកខាងក្នុងគឺការរាប់អានគ្នាដោយសុទ្ធចិត្តការផ្សាយមេត្តាហ្នឹងជាគោលការណ៍របស់ពុទ្ធហើយព្រះអង្គប្រើធម៌អភ័យប្រើការលើកលែងទោសប្រើការដាស់តឿនប្រើការជឿឆ្លាតដោយការឲ្យដោយការហុចដោយការចែកដោយការជួយមើលថែគ្នាដោយការឲ្យគោរពគ្នាអញ្ចឹងខ្ញុំដោយការចងសម្ព័ន្ធជាគ្រូសិស្សអានឹងជាគោលនយោបាយទី1ហើយសម្រាប់ការបង្រួមបង្រួមនោះដើម្បីបង្រួមមនុស្សបានឲ្យមានសន្តិភាពជាទស្សនៈរបស់ពុទ្ធសាសនាទី1ចងសម្ព័ន្ធសិនអញ្ចឹងបានជាព្រះអង្គហ្នឹងមិនអាចរួមរងមនុស្សទាំងស្រុងតែព្រះអង្គរួមរងមណ្ឌលបុះអ្នកបុះស្ដេចក៏ដោយមន្ត្រីក៏ដោយរាជក៏ដោយវាស័កសត្រៈចន្ទាណាក៏ដោយមកវាអិនប្រព្រំណាក៏ដោយឲ្យតែចូលនៅក្នុងធម៌វិន័យរបស់ព្រះគឺតែមួយហ្មងឲ្យស្រឡាញ់គ្នាណាពូទៅក្នុងវប្បធម៌តែមួយមានត្រៃសិក្ខាតែមួយមានសិក្ខានឹងអាជីវៈតែមួយមានវិន័យតែមួយមានគោលការណ៍គ្រប់គ្នាតែមួយអត់មានអាងថាអញស្ដាច់អីឯងទៅចឹងអត់មានទេអត់មានវណ្ណៈទេរំលាយចោលមកគេថារំលាយវណ្ណៈហ្នឹងកុំច្រឡំថាចឹងពលពោធ្វើត្រូវហើយរំលាយវណ្ណៈលែងមានម៉ែលែងមានពុកម៉ែទេនេះឈួតទេគឺព្រះអង្គរំលាយវណ្ណៈដែលវាខុសបង្កើតវណ្ណៈដែលវាត្រូវព្រោះការបង្កើតវណ្ណៈនេះបោះជាវណ្ណៈមួយចឹងណារំលាយវណ្ណៈដែលនាំមកជ្រោះគ្នាបង្កើតវណ្ណៈដែលត្រូវវាចេះគោលការណ៍ទី1មកវាមានពេលវេលាក្រាន់មានពេលវេលាច្រើនបាននិយាយច្រើនឥឡូវសូមខ្លីៗចុះថាគោលការណ៍ទី1គឺការចងសម្ព័ន្ធដល់ពេលទី2ការចែកប្រយោជន៍ឲ្យស្មើគ្នាពួកមនុស្សកាលណាទទួលយកប្រយោជន៍ស្មើគ្នាមកជាឆ្លោះគ្នាហើយខ្ញុំបើយើងនិយាយថារឿងប្រយោជន៍រឿងជាប់ដោយខ្លួនទេរឿងបាយរឿងទឹករឿងនំចំណីរឿងក្រៅសម្បកសំខាន់រឿងចិត្តអានេះយើងនិយាយយកគួរទេខ្ញុំតែមនុស្សតែកាលណាមិនបាននឹងស្មើគ្នាឆ្លោះហើយគ្មានវងណាមួយដែលគ្មានវងណាមួយដែលរស់នៅមិនគិតពីប្រយោជន៍ទេខ្ញុំគ្រាន់ថាលក្ខណៈដែលជាមនុស្សត្រឹមត្រូវមានសីលធម៌ការគិតប្រយោជន៍គឺប្រយោជន៍សច្ចរិតចង់និយាយថាបើខ្ញុំបានដោយសច្ចរិតបានខ្ញុំយកបានខ្ញុំធ្វើបានខ្ញុំចូលរួមបើបំពេញវាខ្ញុំមិនយកទេប៉ុន្តែជាការគិតប្រយោជន៍ដែរមនុស្សមិនអាចខ្វះស៊ីចប់បានទេហូបដេកដើរឆោងគួយភាពគ្រប់គ្រាន់អាចខ្វះបានទេខ្ញុំប្រសាមពុទ្ធព្រះអង្គយល់ណាព្រះអង្គយល់ថាមនុស្សកាលណាមិនទទួលយកប្រយោជន៍មានការបំពេញប្រយោជន៍មុខជាឆ្លោះគ្នាទោះបីអាពីដើមធ្លាប់ជាបងប្អូនគ្នាកើតពីពោះម៉ែតែមួយក៏ដោយខ្ញុំតែកណាប្រយោជន៍មកខាងទៀតអំពីនគឺត្រូវតែឆ្លោះគ្នាហើយទោះហៅគ្នាឪកូនពុកម៉ែអីក៏ដោយបងប្អូនស្អីក៏ដោយណាភាសាសោតអីណាប្រុសស្ដាប់អីក៏ដោយតែកណាប្រយោជន៍មកខាងបំពេញមកខាងគឺត្រូវតែឆ្លោះគ្នាឃើញទេយ៉ាងដើម្បីឲ្យមនុស្សរួបរวมគ្នាជាគោលការណ៍បពុតគឺបងឲ្យចែកប្រយោជន៍ស្មើគ្នានៅក្នុងសង្គមរបស់វិខុសសងក៏ជាសង្គមជាតបតៃដែរដែលខ្ញុំកណាបាននិយាយថ្ងៃមុនណារាល់ការសម្រេចរបស់វិខុសក្នុងការទទួលយកស្អីមួយក្នុងការដោះដូរលក់ដូរក្នុងការចំណាយចំណូលក្នុងការចែកគ្នាត្រូវឈរលើគោលការណ៍ស្មើភាពហើយសម្រេចដោយមតិភាគច្រើនមិនមែន 50% មួយមួយដូចស្រុកយើងទេគឺ 100% ទៀតផងតាំងតាំងណាអានឹងជាគោលការណ៍ជាជំហរក្នុងការចែកប្រយោជន៍ស្មើសង្គមជាតបតៃគេរស់យ៉ាងដូចយើងនឹងប្រទេសយើងចឹងបើយើងជាប្រជាតបតៃប៉ុណ្ណា
mình đã thả rốt bàn ấy máu nó rốt nó bỏ dương đại bộ cô đại chìa mặt trái nó rốt trong tay chỉ nẹ rốt xì trong tay chỉ nẹ tựa bạc khai bạc cầm rai vì cao hót nơi bỏ quát bàn tay phải giao đại bàn màu chộp lời rốt cứ bỏ dương đại mình ơi dấu can cặp ấy dẫn ấy mình này bàn tay đập về dương ăn vọt ẩm bát ẩm nạch lá trực bàn mặt trái còn dấu tựa bà còn dấu đầy bỏ rốt ở dân tờ cơ nhí bạn đại sản đập bán thì không chê ta ca pia này nẹ ca pia nó cùng ca pia bạch lưng ngất lưng ngôn pia phải giả lì bà tê ổ phụ nà khôi chom khôi nhóm đồ nhóm nà vi gọn dây chẳng à bà cô này vô bài bỏ ruột trớ rồi thà vị bà trớ hay dân cất bà cháu chết mấy công chô rôm ca phiền quạt ủ thò mình trai ở cọ đợi vì rồi thà vị bà châm nát ca chứ mùi mình trai cọ hay là dân trai ọ châm nát ca đó bà thà vị bà đâm bày miền dân đạp thông lo bị bình đấy hay dân bà hay là dân châu rôm hay là dân miền chết nà smog trong chết đấy dân châm này nà cái đây đâm bày bà cháu chết trai châu rôm à dân ai đang bật chăng dùm bùa đại rương trai và tại bữa rước về tới miền là châu ruộng biển trẻ dân tham trong dây than chứ mình châu ruộng ấy bên ngay của bên liền trên trong dây than đâm bay ở miền núi miền son đẹp hiếp với toàn miền ca chạy bây giờ smart dân nhộng kịch tân á đã rạp na ca chạy bây giờ nông smart thêm miền son hiếp đấy nhộng tụ bay sâu thon là mô tả sai meta phía bên này cái đó đấy nhộng rồi cô bậc cao bị còn là luồng chất bốc côn mà nôn chết tân ấy cái đó đấy nhộng ta cả na mặc hàng một tiền giàu bây giờ mặc hàng hết cứ ta tập bay khu dân mỏng những trang tài miền cô ca mức cứ chạy bây giờ smart đó rạp na bằng cao sung công bây giờ tại bàn thế group girl của bọn chị bạc nông ca chạy bây giờ mình không bán thế mình không biết sản thiết thì biển chẳng á đó bê tì bày tì bấy vào ông miền cô ca mức cứ ca cầm chặt hiệu bạc rõ trên mình không chặt của khơi nhập hợp hộp đèn nói mà nó bị khôi bị khá rồi nữ nó bọc cô mà đi cái đây cái đấy và dân bà mà nó miền cô nó thoát vào rừng mà thôi cười bị đám dưỡng nó cao mày sẽ đánh mình cô bố bài mình chẳng hay cái sẽ đánh cô mình đi hề cục đồng đòi tập mà nè nó vàng mấy cô sờ bài mấy cô bùa rồi rồi tại sao mà nó miền côn đồ thua chẳng vì tầm khăn trong thay bởi mà nó ở thế là có bị nóng cả na rồi nó không tầm rong phải chia tập tay cái đấy cô mình đấy có công thật rồi tôi với những công chia tập tay bởi mà nó miền thế là còn bị nóng à bà con cục đồng cục bà bán thì à bà con để dương sâu xây xây nó với công thật là lý thì ổn nào mà nó có đọc cho đơn quê tới vì nó không bỏng tiền cho bảo hay vì bậc khôi vì bậc khăn vì bậc cách mô cả tài cao hay nhưng như cô cao và bố ông tha present ba tờ cài mà nó miền sông tập hiếp lúc cầm chặt thì là có trên nóng sân nè nhưng bạn thì ông thầm đại vì thị thuộc bọn á bảo thật vì thị thuộc bọn mềm và riêng thuộc bọn ở trong dây thả bọn mạch bạp mạch thì vật miền phải giao ớt phải giao mạch vì thị ở bộ chất cầm chặt phía sau mong vì khó nông giang mạch giang mạch thì vật rồi nơi miền thầm lai miền thầm lai giang mạch đảm bây cầm chặt thì là có vì khó nông nhóm mày mới bảo tế môi thằng mô thằng trầy thằng riêng sau miền nạc rõ phóng cực rõ nó biết nó có rút đấy mẹ đi mày dương phải đám rồi nơi bạp thoa bơi nồng miền là mê con thầm quan môi đăng nón nồng miền chợ bạc miền tơ lọp này bờ miền chợ bạc tơ lọp có ra bạc tơ lọp cà phê đồn ta thì tôi miền cả thì cà miền chợ bạc bên nào vậy ngay mấy cô rô rô chưa lử giờ thì thoa mấy cô sầm bô chưa lử ấy chẳng à nè và thà việc mình xì việc lại được cam một con và tay cô rô rô phải chết ít ra ấy chẳng hai đây từ thà mà bị chợ bạc sầm bô rồi mới có vì tẹo phòng rồi chợ bạc rồi chẳng phải thay vì tẹo tông rừng côn được thoa mà nó khang chiến nhưng sau đó cô cà bọc ra tạm bỡ đưa nước tới dây trả đã được xua trong máu còn dây thà chúng họ bày cột cả bày làm bày ở miền núi miền son đẹp hiệp nông dân cô muối tí môi cả trong thầm bòn để phụ dưỡng chẳng nhôm bởi nhôm nơi tập bạn đi bạn nông mình cất về dài rôm thế ở miền bắc thua rôm thế này ô thò được con rồng nó bật cả tham ấy ơi màu chùm cái điện dây nó làm bày ấy rồi nó sai làm bày chiết rôm và sân bà nhôm mình chào là bà thua cha bà nhôm tên nơi ta anh ai nhá anh ta mà mơ ai chẳng là gì mơ mạch hào chẳng à nắng cơm ai rôm như thế ở miền son đẹp hiệp thì lúc tầm miền bắc thua rôm đó về thì bị ca thần nia bị ca chạy chạy phải giỏi nước mà cái gì mà nô ta phải giỏi tiền cái này hay cứ chụp này hay đã phải mà đây ông tên cô sẽ cọp chết đây đó về thì bấy cứ cắt bàn tay phía bạc cọp nòng ruộng này chỉ bập hộp à lấy mà xong cho luôn bàn nắng cho về với liềm chán xong cho luôn lấy lấy chạm miền về cái chân ngài thích bài sao cái này khi ông đặt cái này xong ở con để đây cho con xong đặt hẹn bộ sai nơi xong đồ này nhưng chắc ở về thì pi này cam về thì được bao nhiêu cọp bàn cho mà đó thì bên cho hai ខ្ញុំព្រះករុណាក៏សូមអរព្រះគុណនិងអរគុណសម្រាប់វត្តមានរបស់គណៈកម្មការគ្រប់ព្រះអង្គនិងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាខ្ញុំព្រះករុណាក៏សូមខន្តីអភ័យទោសចំពោះកំហុសខុសឆ្គងដែលបានកើតឡើងខណៈពេលដែលកំពុងសម្របសម្រួលអញ្ចឹងគួរបញ្ជាក់ផងដែរថាកម្មវិធីរបស់យើងក៏នៅតែមានប្រធានបទជាបន្តបន្តទៀតនៅសប្តាហ៍ក្រោយដូច្នេះសង្ឃឹមថាករុណាគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គក៏ដូចជាបងប្អូនទាំងអស់គ្នានិមន្តនិងអញ្ជើញចូលរួមជា
Bà ông con trán hay xong ông con nào bọn này chỉ việc mình cái đôi chị ông con nào bằng pro
tăng pi để chỉ việc mình để bạn bỏ sai phần vô phần thiên nó bọt dương là thế này này ông pi cả cô cả lang này rồi bỏ xa thiên nạ ruột có con đó bóng phố tăng o để bạn chưa chủ rùm được nông cảm với thế dương chân nữ sắp bắt đà cao tiết cái dương nâng ở bần tô nâng cảm với thế bỏ dương nâng nông phần thiên nó bọt rồi bỏ xa thiên nạ ruột này bần tô tự tiết hay nhóm កណ្ណាជុំបានដែលជាអ្នកសម្របសម្រួលរៀបចំកម្មវិធីក្រសួងខណ្ឌតេអភ័យទោសដែររាល់បច្ចេកទេសក៏ដូចជាមកស្គងពាក្យសម្ដីដោយអចេតនាណាមួយហើយក្រសួងខណ្ឌតេអភ័យទោសអាចជាស្រ័យផងដែរចំពោះកម្មវិធីរបស់យើងបើសិនជាមានការខុសឆ្គងណាមួយកើតឡើងពីព្រោះយើងធ្វើកម្មវិធីនៅតាមការខលតេឡេក្រាមដើម្បីងាយស្រួលពីព្រោះមានកម្មវិធីបងប្អូនខ្លះទៅគាត់មានដល់ទៅ Zoom ដល់ទៅអីទៀតទៅប៉ុន្តែ យើងអត់តន់ទៅដល់នោះទេយើងធ្វើត្រឹមល្មមនៅពូបងប្អូនខ្លះឬពូនមីងខ្លះគាត់អត់អាចទៅដល់នោះទេមានន័យថាគាត់អាចចូលរួមនេះងាយស្រួលសម្រាប់ពួកគាត់គាត់ណាចូលរួមហើយចុចពាក្យថា join ហ្នឹងទៅគាត់អាចស្ដាប់យល់បានបើគាត់ទៅវាយលេខកូដវាយអីផ្សេងទៀតទៅគេយូវែងឆ្ងាយអញ្ចឹងបើយើងយល់ដឹងអានឹងងាយស្រួលទេអញ្ចឹងយើងធ្វើនៅត្រឹមកម្រិតមួយជំហានមួយជំហានដើម្បីឲ្យបងប្អូនយើងអាចចូលរួមបានទាំងអស់គ្នាដែរ ខ្ញុំកណាខ្ញុំបាទសប្បាយរីករាយចំពោះរីត្រីនេះដែលបានបងប្អូនបានចូលរួមហើយចំពោះសំណួរផ្សេងផ្សេងដែលបានសួរនៅក្នុងកម្មវិធីជាដើមចំពោះអធិស្ឋានចំពោះសំណួរខ្លះដែលប្រជាឆ្ងាយពីប្រធានបទក៏ដូចជាសំណួរខ្លះទៅជាចំណុចរសើបខ្លាំងដែលយើងមិនអនុញ្ញាតឲ្យវាគ្មិនក៏លោកបកស្រាយទេដោយសារវាចំណុចខ្លាំងអញ្ចឹងយើងស្វែងយល់ខ្លួនឯងបន្ថែមទៀតនៅចំណុចមួយចំនួនដែលយើងមិនអាចបកស្រាយបានក៏សូមខន្តីអភ័យទោសផងដែរអញ
ទៅតាមពេលវេលានិងម៉ោងដែលសូមអរគុណសូមជម្រាបលាត្រីសុស្ដី